ciao, oz ans fatschentains en cul futur. Mi detg vains che lia saver de te. Scu ti imagineschas te in nos mond en 100 ons. Nox sun survegnir ina massa brevs e maletgs cun las vossas bellas e creativas ideas. Ed egna è schi coola chi nox vain gist lia saver sch'ins savess giò oz de realisar ella. Hallo Kuno. Hallo Ronja. Co vai? Bien. Super. Mira cheu, io vai pro cun il maletg che ti has termezz a nus. Da co creis ti che en tschien onns che chi dat leu velos che sgolan? Veda, jau crei els cristians vegnan adina pli intelligents ed anflan adina pli novas causas o. Ed jau crei che els san lu forsa baghiar sin velo. Bien lu, lu in gamarasch nus anflein ina mecanista ni mecanist che sa forsa schon oz ti da nus da baghegiar schon velo. De, bugen. Bien, du meinsa. Ma sche allora bler cletg e di sun spenegeda can gliunsch ti vegnan cun quel velo sgulant. Sper il maletg da Kuno vains anc survegnir in'entira massa oters maletgs cun coolas ideas scu chi nos mond savess veser cror in tschient ons. En graz fitg a tots ed a totas. Igl es neiras ouras da dar in chit sin in per da quels maletgs. Schi dai, pigliain l'autoaviun da Fabia da Samaden e jain a verer ün pêr da vossas ideas. Al autoaviun sa ir sco ün normal auto sün via, ma appunto eir sgoliv. Quai es fantastic. Impustüt sche nu lain svelt ir a verer as vadrets dad in tschient ons. Tenor Hadise nu dà quai forsa pü bler glatsch sü là. Id es dafatta uschè chod chi sun rividas zebras sü da l'Africa. Ma na, sperain chi nu gnia uschè chod. Jain inavant vers Val Müstair. Na, che es quist? Dasper la clostra San Jon a Müstair craja Larissa chi fabrichan ün di ün sgrattatschiel, per l'amur da Dieu. Nö lung davent ha Simona da Valchava eir gnü üna super idea. Ella craja cha'ls paurs in tschient ons nun han pü vachas e chavras, mabain giraffas e zebras sün lur bains. Ed eir cha nu mangiain lura forsa chajöl da quellas giraffas. Na, grazie. Lura forsa listess pü jent als magls cha'l roboter da Flurina da la scoula da Lantsch ha clet. Che grandiusa idea! In amöd paran totas e tots da sgolir in avegnir. Tenor blers uffants dafatta las chasas e forsa eir tü, Elin. Wow, che cool! Quei funcziunescha schon in da detg flott. Veda che savess mandisar, detg practic catta. Ed ussa vai a marveglias scu chi vai or cui velo da Kuno. Chi sa, sche l'ho cattò in mecanist ni ina mecanista da velos chi sa far sgular velos e quei già ozendi. Hallo, buondì. Jau va come ligiar in velo che sa scular se vess nus forsa baghiar. Oh, in bi maletg. Ina gronda sfida questa ier. Aber nus dein pussé ed empruein. Co sgolan caussas oz il di? Cun alles. Cun alas. Lu stein se far vi dallas rodas alas. Sevoinsa. Mira, lu fiensa da quellas alas cheu. Mettin vid las rodas. Fiensa massa da quellas. Smacca so ella. Dalla fuorma. Je bein. Vain inala de pli. Cool, no? Lu sas prender la roda inaga. Genau, schal la struba. Sas trer del tot. Smacca anch'io el. Ja. Dus vegns la roda, lu che vegns a metter si las, las alas. Davos! Cool! Benzinaga. Wow, mira! Ves co va cull'aria? Per stetti lu l'aria? Oh, sa so metter en l'ala? Velo finiu. Prima? Yes. Wow, Luca, cuntents eis cun vossa creaziun? Fetg, fetg cuntents. E con quei che ti has imaginau? Schi circa. Ti lu leins mirar sche quel sei sgulà? Bugen. Quei culira! Che fa plascher, fetg. Ma sche propi sgulà, da quei di aunc bun, Ah, jetzt ei buc propi aunc. Aber nus fussen buc il minisguard, sche nus vessen buc schligià quei problem. Ea, cler, tar nox è bunamain tot pussibel. Quei giarà per anche un momentin fin che jeu sche junsch, uschè chia gest chi nox dain dentant anc in iada sen in'otra stupenta idea chi nox vain survegnia. Calon da mars an 100 ons. Idea te por Ursign 2.0 o betg angal simpel ai futur. Ma il meglier az raquinta gist Samuel sez la sia versiun dils emprem da mars 2000 a 122. Ciao Samuel, bavegna en la nossa maschina da temp dil Minisguard. Ciao insembel. Bainbod es Chalanda Marz e perciò nu Ursin üna s-chella. Per furtüna nu drovani quista vota neir üna s-chella. Quista vota fem il Chalanda Marz cun handys. Els nu stöglian ster sü bod, dimpersè restan aint il let. E navigheschan da là sur sias avatars culs telefonins. Els laschan tuot sia musica da pop. Chanter nu stöglian in erna. Els laschan simplamaing ir la musica cur ch'els stuvessan chanter. Els nu stöglian eir na schlapper la giaischla. Dimpersè laschan ir schlupöts dad ajer. Ursino observò il cortegi sur üna drona. El d'eira fich cuntaint cha tuot ha funcziunò scu planiso. Ma cur cha d'eira medg e adüna d'eira auncha tuot cuviert cun naiv e ils vadrets sun creschies, s'hain tuots dumandò cha uossa vegn il prossem temp da glatsch. Alura d'eira giün e adüna d'eira auncha tuot cuviert cun naiv. Ursin vaiva l'impreschiun cha que nu ha funcziunò culla varianta nouva per fer s-chatscher l'inviern. Els e sias amis as memoriseschan cha mincha vota cul cortegi es eir l'inviern ia davent. Pervi da que provan els culla tradiziun veglia. La giuventüna as chatta decoro cun rösas, chamischas, chapütschas da piz e lur plumpas sülla plazza da cumün. Pü cler tschaintani, schlappan lur giaischlas e s-chellan lur plumpas. E guardè co! In retard, ma punctuel per las vacanzas da sted as po eir bagner in Engiadina. Per furtüna. Ciao! E per cletg mett avant telefonins enstagl scalots e plompas. Na, quei fiss donn. Bun, enavos tar Kuno ed ils sis velosgulont. Els vegnan bain dalunga, uschè chi sto far ün po rughel, co ch'els vegian avonda plaz, ha? Schliò, ei vegni betg or bain? Ja, schau meglier. Ussa son in micr. Kuno, beinvegni el studio magic dil Minisguard. E mira che sgola ussa. Il velo. Culire bo quai senza trics. Ti vester ciao che oz in maun. Has in gosta d'un pro? Fitg. Bien, sche lu. Sche lu. Bien sgol, Kuno. Tschüss. Tschüss. Ah, che cool, Kuno! Speranza cattas er puspè la veia enavos a chesa. Ma sche veit, vai schon er un po trest ora in studio, betg? Ma sas tge che fa insomma navot perché chi l'otra emda ischans nox a Lantsch sen visita dils scolars e las scolaras dalla cinquesesavla classa ils sezs fan allura il minisguard. Ma lec già ossa, do aint in cheat, tant per oz, faschegger tager ed enfin la proxima. Ciao zusammen!